dont les lames déferlantes ont inondé les rues, boulevards et avenues, ont jeté sous les flots Fairfax, Melrose, Highland et même l'aéroport englouti par la mue. Oui, ces torrents de boue se rejoignent à macabre. J'ai vu dans leur mou emporter des cadavres. Cette ville est démente, cette ville est démente, cette ville est démente, brûlante, fascinante. Cette ville est géante aux pieds de porcelaine. Quand les flammes la prennent et que le ciel ensanglante, c'est par milliers qu'on crève. Et malgré les sirènes, quand la chaleur embrasse les pollutions d'ici, c'est par centaines au moins qu'on tombe d'asphyxie. Elle se débat. L'ogresse ne supporte aucun joug. Et tous ceux qui s'approchent apprendront de sagesse. Et à courber les chines et ployer les genoux. Car voici son Altesse, Los Angeles. Cette ville est démente, cette ville est démente, cette ville est démente, sauvage, terrifiante, toujours au bord du gouffre, toujours. Elle nargue le feu, nargue l'océan, nargue la terre, nargue les vents. Quand tous ils s'associent pour lui rendre les coups, la punition se fait rapidement sévère. Regarde cette tornade, ce temps devenu fou. Ils ont pris en otage l'ogresse tout entière. Le temps se déchaîne, échec à la reine. Elle se débat, même si elle a de bons reins. Imagine le Big One se réveiller demain. On dit qu'il connaît les chemins de l'enfer. Imagine son pas faisant trembler la terre. Là, tout est clair. Arrêtez pas de me tripoter les genoux. Et j'ai crié. Depuis combien de temps vous êtes là dans ce déluge? Je ne sais pas. Vous ne savez pas? J'ai du mal avec les montres. Où est-ce que je vous amène? Je ne sais pas. Vous faisiez bien du stop? Je suis désolée. Vous faisiez de l'autostop comme ça, pour le plaisir, en plein ouragan? Vous allez me poser beaucoup de questions. Et si je vous emmenais à l'hôpital? On s'occuperait de votre bébé? Non, non, surtout pas. Les docteurs posent des questions. Alors à la police? Pas la police. S'il vous plaît, pas la police. J'ai besoin de personne. À part vous, personne. Vous êtes dans ma voiture? Il faut bien que je vous emmène quelque part. Il est le père de mon enfant. Connaissez-vous Rodrigo Cruz? Emmenez-moi chez Rodrigo Cruz. Des cheveux noirs comme le sang, devenus gris sous le souffle du temps passé je ne sais quand. Connaissez-vous Rodrigo Cruz? À croire que nul ne connaît l'homme qui me fuit, l'homme que je course. À croire que personne ne sait où retrouver Rodrigo Cruz. Emmenez-moi chez Rodrigo Cruz. Des cheveux gris devenus blancs, mais je ne sais pas depuis quand. Il est le père de mon enfant. Connaissez-vous Rodrigo Cruz? Emmenez-moi chez Rodrigo Cruz. J'ai arpenté ce pays, de Long Island à Santa Cruz. À tout âme qui vive j'ai dit, connaissez-vous Rodrigo Cruz? Les remords s'attacheraient à me suivre plus longtemps que je n'ai d'heure à vivre. D'accord, promettez-moi de n'être pas cinglé, ni scientologue, ni voué au malin. Promettez-moi de ne rien me cacher, ni dans la tête, ni dans ce sac à main, ni tronçonneuse, ni hache ensanglantée, ni sortilège, ni poupée vaudou. Et pour ce soir je prendrai soin de vous, d'accord? J'habite à peine à 2 sauts de sauterelles,
Et je promets de n'être pas fou. Dormez chez moi. Et dès que le soleil aura porté une ombre derrière nous, j'ouvre la cage et d'un battement d'aile. Entrez, Célestine. Je vous en prie, faites comme chez vous. Petit havre merveilleux, un paradis. Au moins, c'est sec. On ne peut pas en dire autant de vous. Jamais de mon vivant, je n'ai plus qu'à l'instant ressenti ce qu'était le vrai bonheur. Vous êtes bon, vous êtes le meilleur de tous les hommes. Je vais monter le chauffage. Ici tout est si beau, tout est si bien rangé. C'est que moi je n'avais pour univers qu'une chambre où tout est à l'envers, éparpillé. Asseyez-vous, Célestina. Détendez-vous. Sur mon lit j'ai tant rêvé, j'ai tant voyagé, hissé la grand voile de tant d'aventures, ri de la lune et fait la capture. Et comme moi, portoricaine. Son vrai nom c'est Epifania Niguayona González. Elle a fait changer en Debbie Shapiro. Il ne la respecte pas plus pour autant. Elle croit que si, mais elle s'illusionne. Elle croit que c'est son intelligence qui fera la différence. Mais moi je sais, je connais les mecs. Je sais quand un mec pense cul et tous les mecs à Disney pensent cul et pas aux neurones comme elle croit. Ils ne font jamais d'elle un cadre, elle va rester réceptionniste jusqu'à ses 30 ans, puis la vireront pour une autre latino, plus blanche, plus jeune et plus jolie. Ça va l'embêter que je sois là? Elle n'aimerait pas, sauf que vous êtes enceinte, ça vous met à l'abri. À l'abri? L'amitié entre les sexes, ça, elle n'y croit pas. Elle croit au sexe entre les sexes. Et vous, en quoi est-ce que vous croyez? Sexe ou amitié? Bon, moi, je ne travaille pas dans le cinéma. Je suis bagagiste à l'aéroport de Los Angeles. Il n'y a pas de sexe dans ce boulot. Pas du tout? Moi je pense au sexe tout le temps,
même si je n'ai eu qu'un amant. Rodrigo Cruz, et une seule fois, on a baisé comme on s'étripe, mais je ne pense plus qu'à ça. Son dos qui sous mes doigts se fripe, mes jambes comme un âne. Classé, laissez-moi, il faut se tirer de là. Assez, laissez-moi, je suis tombée dans le froid. Ils avaient plongé dans un sommeil funeste. À cet instant, je n'avais plus la tête à penser au sexe. J'étais seulement glacée. Laissez-moi, il faut se tirer de là. Assez, laissez-moi, je suis tombée dans l'effroi. Quoi faire, dites-moi, la peur ne conseille pas. Je jure, c'est pas moi, j'aurais fait n'importe quoi. Hurler, crier, il fallait téléphoner, prévenir les secours, fuir très loin. Je ne voulais pas qu'il me piège, me foudroie sur la chaise, qu'il m'accuse, qu'il me tue. Alors j'ai couru. C'est un organe qui le gère, qui compte, décompte, qui fait défiler. C'est un organe qu'il sent, qu'il fabrique peut-être. C'est le cœur qui est l'organe du temps. C'est le cœur qui sert de tocsin pour chaque instant passé et disparu. La moelle épinière sinon. Les gonades. Il a une sonorité, le temps. Il vibre, il rugit. Une couleur, a-t-il une couleur? Il est bleu le temps. Il a le goût du steak. Est-ce qu'on le sent sur la langue? On dit qu'il coule comme de l'eau. Est-ce qu'on le sent sur sa peau? Il est froid, il est chaud, il est palpable, doux, abrasif. Est-ce qu'on peut le baiser? Allez Hannibal, aidez-moi! C'est tout. Question de bon sens. Et si des gens naissent sans ce bon sens, sans cet organe ou cette intuition, si des gens naissent sans cette horloge intérieure qui leur dit quand un moment est passé, quand un autre commence, en quoi un jour diffère d'une année ou une seconde d'une heure, qu'est-ce que vous leur dites à ces gens-là? Cogno, qu'est-ce que vous allez chercher? Si ces gens ne progressaient pas dans l'espace et le temps comme vous le faites, si le temps ne les agrippait pas dans son mouvement, s'ils restaient enfants beaucoup plus longtemps qu'ils ne devaient, ou que les rythmes du jour ne signifiaient rien. Quand on est entré dans le comté de Los Angeles, il a mis 2 bougies sur un petit gâteau et il a dit qu'on fêtait nos 2 ans ensemble. Alors voilà ce que je suis. Une femme de 54 ans, Hannibal. Et ça fait 2 ans que je suis enceinte de ce bébé. C'est la mousson ici ou quoi? Moi qui croyais que tu vivais sous le soleil de Californie. Ici aussi il pleut, Trouduc. Tu tonques ma grosse. Fais voir un peu ta bobine. Oh là là, tu t'arranges pas en vieillissant? Toujours aussi moche. Et toi, t'as pas changé? Toujours aussi con? Cogno, c'est génial de te voir, Nelson.
caché dans un drôle de décor. C'est la mort à bouffer les pompards en péage. Garde à vous, mais tant qu'on est dans la vallée de la mort, on ignore dans quel désert, dans quel trou harin on nous expédiera. Cette fois je suis bon pour me faire la spéciale. C'est génial, on va m'envoyer chez les enturbanés. Bon rompé, tous les soirs on va trinquer au pétrole. Pas d'alcool, ça doit dire on n'a pas été entraîné. C'est la valse des chars d'assaut, de nos bases du cale-tango, le boléro des mitraillettes, l'hémoglobine à la fête. On est des hommes de vrais cowboys, on est sûrement pas des tafioles super-humains, on est de vrais Américains. Sublime. Ben voilà, je vais te la faire hurler à la lune, ta salope. Ce n'est pas... Si t'as pas de couilles, frangin, moi ça fait 9 semaines que je suis coincé dans un tank. Je serais capable de tringler une chèvre, je te jure. Même enceinte et frappé. Je t'encule à fond la gueule. Mais c'est toi l'enculé de poète de notre temps, ta fiole. Tout duc. Démocrate. Abruti. Putain, je vais te rétamer. Non. Arrête. Arrête. Oh merde. Posez-le. Célestina, vous pouvez éloigner ça, s'il vous plaît. Qui c'est? Mon frère, Nelson. Mon petit frère, ça va. Ce serait-il pas des fois votre mari? Non, mais je vais l'y obliger. Vous l'aimez? Nelson, s'il te plaît. Bon. Ben... si vous ne le trouvez pas, sachez que j'adore les enfants. Ah oui? J'ai envie de vomir. Vous avez de beaux yeux, Célestina. Célestina? Ça va? Ça va, merci. Pourquoi il me fait ça, mon bébé? Pourquoi il me pianote la moelle épinière? C'est quoi ce code? C'est quoi ces mots? Je peux.
tes profonds. Je suis la lune à la bouche et l'œil rigue. J'appelle à ta ravissante main, car c'est moi le père qu'elle attend. Pour vous je serai là, pour vous toujours je serai là. Un instant. Est-ce le pendule au fond de moi qui enrayé ne bouge pas? Je marche mais n'aperçois plus le fil. Quelle heure est-il? Le temps semble être livré au hasard. Est-ce la fatigue ou ma mémoire? Je me sens comme en dehors de l'histoire. Chronos s'endort sur son labeur. Que fuiste y tomarte a mi lado y de la mano, ayudarte a cruzar la calle, besar tu barriguita gorda de bebé, peinarte tus granitas de chiquillo y luego más adelante Aníbal, amar al anciano en que te convertiste, besar tus arrugas profundas, suavizar tu pelo canoso, deleitar tu sabio y cansado corazón y mirarte fijamente hacia adentro de esos ojos misteriosos, mucho más allá de las grises cataratas, muy adentro de tu interior, hacia los verdes prados donde uno nunca jamás pudiera. Me flinguer, anéanti, désespéré. 5 ans à patauger, m'enliser dans des histoires insensées. Le bonheur et l'audace avaient perdu ma trace. Femmes alcooliques ou trop âgées, lesbiennes ou droguées. Derrière chaque porte, chaque espoir, le noir. Et puis un soir, téléphone sonne, c'était débile ou du mauvais. Je veux te revoir, il n'y a plus personne dans ma vie. Embrasser, enlacer, nos deux corps qui se touchent, effleurer, caresser et reprendre
dans sa bouche, elle renaissait à moi. Déby et moi, l'un contre l'autre, j'effleurais sa peau de soie. Et là, m'est revenu un souvenir que je croyais complètement oublié. Un lointain souvenir, un souvenir d'enfance. La grande maison victorienne de Long Island, des cousins à qui on rendait visite. Le plancher qui craque, les odeurs omniprésentes, l'agitation. 13 gosses dans cette baraque. Ernesto qui me cognait dessus après les matchs de catch à la télé. Et Cheo qui gigotait sur du rock'n'roll pour sentir ses couilles ballottées dans son caleçon. Et puis... Eva. Oui, c'est cette nuit-là. Je m'en souviens. Déby et moi, l'un contre l'autre. Et... comme j'effleurais sa peau de soie, est remontée du fond de moi. Le plus lointain des souvenirs. La belle Eva. Plus haut, Plus haut, on monte plus haut. Un peu plus haut. Plus haut. Encore plus haut. Toujours plus haut. Tu arrives au port, voyageur. Celestina, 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 Celestina. Serais-je un film sans début? Serais-je une ombre sans objet? Étrangère à ma propre histoire, Hannibal. Parfois une âme aussi perdue vient se prendre au maillot du même chalut. Un instant, parfois on percute une vie et c'est l'étrange et brûlante alchimie. Un instant, le temps d'un battement de cils, le temps d'une éternelle idylle. On arrive alors jusqu'à soi, Hannibal. Semble avoir fait escale ou s'est perdu au fil des ondes pâles infinies. Le temps semble s'être assis. Nelson, qu'est-ce que tu fais là? Le sang, les râles,
les abominations. Fini la peur de ces nuits glacées, passées, transies, sous le feu des canons. Je ne veux plus vivre au seuil de la mort. Je sais désormais que tous ils ont tort. Je veux oublier leurs conneries de guerre. Ouvre-moi tes bras, buvons-en frère. Je suis libre et je veux enfin vivre. Être fou et que la vie m'enivre. Oublier ces images, leur rendre et remettre de mes cendres. Oublier comme on se métamorphose. Je veux l'oublier. Je ne demande pas grand-chose. Fini les cris, les supplications, les vies qu'on gâche d'une détonation. Fini les cris et les chants de haine. Je n'irai plus égorger dans la plaine. La seule différence entre deux cimetières étant les couleurs que fait flotter l'air. J'abandonne mes habits. Je suis désolée, Hannibal. C'est fini vos conneries en stéréo. J'en ai rien à foutre si vous êtes tombés amoureux tous les deux. Trop con pour croire que tu allais m'attendre. Puis d'ailleurs, on ne s'était rien promis, n'est-ce pas Célestina? Je suis désolée, Nelson. Rien à foutre! Tout ce que je veux avant de me tirer, c'est voir ce petit bébé. Où il est ce petit bonhomme à qui je faisais la conversation, hein? Bordel, pourquoi vous ne dites rien là, vous deux? Il est où le gosse? Il lui est arrivé quelque chose? Je te demande pardon, frangin. Je suis plus moi-même. Il y a quelque chose en moi qui a dû être enlevé à force de regarder dans le viseur du temps, de voir des trucs exploser. Je suis désolé, frangin. Putain, tu sais que je t'aime, mon vieux. J'aurais jamais dû revenir ici. Tu viens un truc bien avec cette fille, c'est super, et moi je vais m'éclipser, je vais vous laisser. Je suis un con. T'es mon putain de frère. C'est bon, petit frère. Tu es rentré chez toi. Célestina! Je l'ai retrouvée. Ça m'a pris la nuit, mais je l'ai retrouvée. Célestina! Célestina!
partis se réfugier à l'Est en marchant au mépris de la faim et du reste. Et les hommes et les femmes laissaient sous chaque pas leur vision de l'infâme et la ville en l'état. Elle dormit pour un temps, et peut-être longtemps, et puis les gens revinrent, oublieux ou vaillants, remettre la carlingue dans le sens du vent. Une deuxième fois, la ville a pris naissance, faisant grimper ses toits jusqu'aux mers de silence. Plus belle et plus prospère, capitale inventée d'un monde visionnaire, d'un monde désiré. Capitale du tiers-monde et des États-Unis, où s'ajoutent et se fondent des cultures et des vies. Regarde par ici, tu vois la Maison Blanche et les Nations Unies ? Et à travers les branches, c'est le World Trade Center, défiant la pesanteur. L'air est pur à nouveau. Célestina, mais je suis là. Vous n'êtes pas la nouvelle infirmière? Qui va me donner mon bain? Hannibal, arrête. Qui êtes-vous? Moi, c'est Célestina del Sol. Hannibal de la Luna. Enchanté. Tu ne te souviens pas de moi, Hannibal? On se connaît? J'étais encore enceinte jusqu'aux dents, et tu m'as prise en stop, Hannibal. Tu t'es montré si doux, si accueillant. Te souviens-tu m'avoir massé les pieds? Moi? Quand ça? Ça fait peut-être 40 ans, mais je n'en suis pas certaine vraiment, Hannibal. Je voulais revenir avant, mais j'ai toujours ce foutu train du temps qui déraille. 40 ans? C'est impossible. Ma vue n'est plus très bonne, cette foutue cataracte, mais vous n'êtes encore qu'une gamine. Quel âge vous avez? 25? 26 ans? Histoire, Hannibal. Nous avons vécu ensemble pendant 2 ans. Nous avons été amoureux, non? Ça a été les 2 plus belles années de ma vie. Je vais vous laisser vous reposer. Oui. Ça m'a fait très plaisir de vous revoir, Hannibal. Oui. Vous prenez bien soin de vous, d'accord? Alors, vous n'êtes pas la nouvelle infirmière? Non. J'ai froid aux pieds. Vous voulez bien me les frotter? D'accord. Quand elle m'a quitté, je me souviens maintenant. Jamais elle n'est revenue. Cet ange s'est perdu dans les nuées éternelles.
J'ai démonté l'espace, mais le temps dans sa trace ne laissait que le vide. J'imaginais déjà la serrer dans mes bras et loin du monde hurlant, vivre au-delà du temps. La nuit me sert d'écrin pour ces songes anciens aux saveurs de l'improbable. Impossible rêve si beau, mais tellement incroyable. Amar al niñito que fuiste, tomarte l'enfant que tu as été, a mi lado y de la mano, ayudarte a cruzar la te calle, prendre par la main, besar tu barriguita gorda de traverser la bebé, rue, embrasser ton petit ventre de bébé, peinarte tus grenitas de chiquillo, peigner ta tignasse de y mort, luego más adelante Aníbal, et plus tard, Hannibal, amar al anciano en que te convertiste, aimer le vieux que tu es devenu, besar tus arrugas profundas, embrasser tes rides, suavizar tu pelo canoso, deleitar lisser tes cheveux gris, tu sabio y cansado corazón. chanter ton cœur fatigué, Y mirarte fijamente hacia adentro de esos ojos plonger dans tes yeux misteriosos, mystérieux, mucho más allá de las grises cataratas au-delà